Sandro. Vai, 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 vai! Ehi, ehi, questo qua, questo qua che arriva. Ehi, ehi, dove arriva? Solo questo, Marco. Sì, Marco, spizza se riesci, spizza se riesci. Angel! Andri, Andri, Andri. Dai, Evi, guarda dov'è! Guarda dov'è Angelo! Arriva l'uomo! Come si deve! Come si deve! Dai! Fuori! Come si deve, dai ragazzi! Marco, Marco, Marco! Bisogna venire però! Arriva, arriva! In area, in area, andiamo! Oh, più convinti davanti, forza! Dai più alto, Marco. Marco, Marco, devi scappare anche tu. Sì, ma nessuno lo chiama quando c'è l'uomo! Ma se tu chiami l'uomo, lo fai quelle cagate lì? Solo. Guarda la palla, Elton, Dio cane. Dai, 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 bravo. Dai, facciamolo sto gol, per favore. Dai, dai! Meglio! Tira in mezzo, tira in mezzo. Alza, alza! Dai, Fabio, dai. Dai, ragazzi, dai, oh, fiat d'animo! Dai, dai! mezzo!